Gwnaeth cyfrifiad 2011 hi'n haws I bobl gyfnodi eu hunaniaeth ddiwylliannol ac roedd yn cwmpasu pedwar maes. Grŵp ethnig, hunaniaeth genedlaethol, iaith a chrefydd. Mae'r canlyniadau hyn yn ein galluogi I werthfawrogi hunaniaeth ddiwylliannol amrywio Cymru a Lloegr yn llawn ar modd y mae wedi newid ers 2011. Helpodd cyfrifiad 2021 ni I gyflwyno ffigurau poblogaeth manwl ar 287 o grwpiau ethnig. Grŵp ethnig yw grŵp y mae'n person sy'n cwblhau'r cyfrifiad yn teimlo y mae'n perthyn iddo. Gallai hyn fod yn teiledig ar ddiwylliant, cefndir teuluol, hunaniaeth neu ymddangosiad corfforol. Mae'r wybodaeth a gasgl yn helpu cymunedau I ddeall maint poblogaethau'r grwpiau hyn a ble maint yn byw. Roedd pobl yn nodi eu grŵp ethnig drwy ddewis un o'r ymatebion a oedd ar gael yn y blychau ticio neu drwy ysgrifennu. Gyda'r ymateb ysgrifennu Africanaidd newydd, rydym wedi canfod mwy o fanylion am grwpiau ethnig Africanaidd. Roedd y grwpiau ethnig mwyaf a ddewisiwyd drwy ysgrifennu yn cynnwys 271,000 ar gyfer Nigeriaidd, 151,000 ar gyfer Somalaidd ac 113,000 ar gyfer Ghanaidd. Mae hyn yn golygu ein bod wedi gallu cofnodi a rhoi mwy o fanylion ar gyfer grwpiau ethnig Africanaidd mwy penodol. Dangosodd canlyniadau'r cyfrifiad hefyd fod mwy o gartrefi ethnigrwydd cymysg. Roedd 2.5 miliwn o gartrefi yn cynnwys pobl a nododd 2 grŵp ethnig neu fwy. Mae hyn yn gynnydd o 500,000 o gymharu a 2011. A gyfer cyfrifiad 2011, gwnaeth ymgyflwyno cwestiwn am hunaniaeth genedlaethol. Roedd hyn yn galluogi pobl I ddewis pob cenedigrwydd roeddent yn uniaethu'n bersonol yno. All fod yn wahanol i grŵp ethnig neu'r ddinasyddiaeth gyfreithiol. Yn 2011, nododd tua 9 o bob 10 person yng Nghymru a Lloegr ei bod yn uniaethu ag o leiaf un o'r hunaniaethau cenedlaethol y Deyrnas Unedig. Mae cyfran y boblogaeth yng Nghymru a Lloegr, Nam Nathan, nodi unrhyw un o'r hunaniaethau Deyrnas Unedig hefyd wedi codi o 8% yn 2011 i 9.7% yn 2021. Ar gyfer pobl a nododd dim ond un hunaniaeth genedlaethol heb fod o'r Deyrnas Unedig, yr un fwyaf cyffredin oedd Pwylaidd, Romanaidd ac Indiaidd. Drwy'r cyfrifiad, gwnaethom hefyd gasglu data ar y brif iaith y mae pobl yn siarad â sgiliau Saesneg. Mae gwybod am sgiliau Saesneg pobl yn helpu I gynllunio a gwella gwasanaethau cyfieithu, dehongli a gwasanaethau cymorth eraill. Mae canlyniadau cyfrifiad 2011 ar gyfer Cymru a Lloegr yn dangos mae prif iaith a chydig dros 91% o'r boblogaeth, tair oed a throsodd, oedd Cymraeg neu Saesneg, sy'n ostyngiad bach o gymharu â 2011. Roedd 7.1% arall o'r boblogaeth cyffredinol yn hyfryd yn Saesneg ond nid oeddent yn siarad fel eu prif iaith. Gwelwn hefyd mae Pwyleg, Romaneg, Punjabeg ac Urdu oedd y prif ieithoedd mwyaf cyffredin ar gyfer pobl nad oeddent yn siarad Cymraeg na Saesneg fel eu prif iaith. A'r iaith fwyaf prin a nodir yn ein data? Geileg Ynys Manaw a gaiff ei siarad fel prif iaith gan 8 person yn unig. Ond nid iaith lafawr yw pob iaith o'r eidrydd. Iaith Arwyddion Prydain, neu BSL, oedd prif iaith 22,000 o bobl, sy'n gynnydd o fwy na 6,000 ers 2011. Gallai pobl nodi eu crefydd drwy ddewis blwch ticio neu drwy ysgrifennu. Dewisodd ychydig dros 400,000 o bobl ei nodi drwy ysgrifennu, ac oedd rhai o'r atebion ysgrifennu mwyaf cyffredin yn cynnwys Pagan, Alefi a Jain. Ac, am y tro cyntaf mewn cyfrifiad yng Nghymru a Lloegr, gwnaeth llai na hanner y boblogaeth ddisgrifio eu hunain fel Cristion. Mae hyn yn ostyngiad o bron 60% o'r boblogaeth yn 2011 I ychydig dros 46% yn 2011. Er gwaethaf hyn, Cristnogaeth oedd yr ateb mwyaf cyffredin i'r cwestiwn am grefydd o hyd. Gallwn hefyd weld cynnydd yn y nifer o bobl a ymatebodd drwy rhoi dim crefydd. Un o pob 4 person a nododd dim crefydd yn 2011, gan gynnyddu I tua un o pob 3 yn 2021. Dewisodd rhai ysgrifennu grŵp anghrefyddol ac roedd y rhai mwyaf cyffredin yn cynnwys agnostig ac ynffyddiwr. Mae hyn yn dangos y darlun newidiol o ran crefydd yng Nghymru a Lloegr dros y 10 mlynedd diwethaf. Yn 2013, byddwn yn cyhoeddi canlyniadau manylach am grŵp ethnig, hunaniaeth genedlaethol, iaith a chrefydd. Bydd y canlyniadau'n edrych ar y pynciau hyn yn ôl oedran a rhyw, ynghyd â phynciau eraill fel addysg, iechyd, tai a chyflogaeth. Cyfrifiad 2021. Nid yw erioed wedi bod yn haws dysgu am eich cymuned.